husi edisaun. Entaun dala barak mosu, bele dehan katak hoax, dezinformasaun, fake news. Entaun, forma opiniaun ne'ebé iha públiku, i nune'e bele hamosu kondisoens ne'ebé implika ba iha ita-nia estabilidade nasionál. Tanba ne'e, SECOMS iha nia servisu hamutuk ho UNICEF, atu nune'e direitu labarik sira liu iha eskola, atu sira uza internet ne'ebé iha, ba iha sira-nia eskola ne'ebé utiliza atu bele sai matéria prinsipál iha eskola, la'ós utiliza atu bele fali uza ba iha kestaun sira ne'ebé kontra iha ita-nia umanidade, liuliu kona-ba violasaun balun ne'ebé mosu hanesan violénsia, konflitus. Tanba ne'e, SECOMS agradese ba UNICEF, tanba apoia liuliu iha ita-nia akordu ida ohin ne'e, ida mós kona-ba direitu ba labarik atu liuliu kria iha internet saudavel. Ida-ne'e maka objetivu prinsipál, i ita hotu hein katak UNICEF la'ós de'it hotu iha akordu ida-ne'e, maibé mós sei nafatin kontinua iha tempu oin-oin. I durante kooperasaun ida-ne'e, servisu hamutuk ida-ne'e, com certeza iha mós hanesan difikuldades ne'ebé ami bele hasoru, ne'ebé ami mós husu atu UNICEF mós halo kontrolu. Além de kontrolu sosiál ne'ebé média bele halo, ne'ebé kontrolu hanesan jestaun iha utilizasaun orsamentu ne'e ho di'ak. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u bele hato'o, obrigadu barak, karik iha kolega sira husi rádiu komunidade sira-ne'e karik, no mós staff sira-ne'e, kooperasaun ida-ne'e, servisu hamutuk ida-ne'e, ba iha objetivu ida katak oinsá ita bele kria rádiu komunidade ne'ebé di'ak, ne'ebé atende ba atensaun liuliu ba iha komunidade nia interese, ho polítika governu nian desentralizasaun ne'ebé sei la'o. Obrigadu barak, di'ak liután agradese ba UNICEF, ba iha servisu hamutuk ne'e i loron di'ak. Di'ak, ida-ne'e maka ita-nia breves palavras husi Sua Exelénsia SECOMS, no tuir fila fali mai, ita tama ita-nia serimónia tuirmai, maka asina ita-nia planu anuál ba 2023 to'o 2024, kolaborasaun entre UNICEF ho SECOMS. Ya, ida-ne'e maka sei akompaña hamutuk ona ita-nia asinatura planu 2024, SENCOMS ho UNICEF iha Timor-Leste. No, i fila fali mai, karik loke oportunidade ba kolega mídia sira, iha perguntas ruma, Sua Exelénsia, nosso reprezentante UNICEF iha Timor-Leste, ami fó oportunidade. Karik iha mesa, Sua Exelénsia, kolegas jornalista sira, se hanesan ne'e, ita agora ita eskritóriu UNICEF nian, ha'u hanoin ita sambil la'o ba, la'o ba, talvez ita buka oportunidade para bele halo entrevista ho Sua Exelénsia, ho mós, ho reprezentante UNICEF. Agora kuandu ne'e mostra. Ah? Ne'e mostra. Mostra. You see, like, a big X of snakes in So essentially, this is essentially, this we established during the COVID time, so staff also sit outside, because our offices are very congested, to avoid the spread of the virus. So we established this space, but it's also open to other UN agencies to come and use. Yes, fresh air, yes. Tanba ne'e, sabe, setór UNICEF nian mak ne'e tomak. Oportunidade para dia, Very good place. And I'd like to show you, Excellency, some of the things that we do to promote children of our side. Members, when the children are done from school, in the afternoon, you see a lot of children, our staff members, they bring them here. So it's also a way to promote excellency, you know, because so they don't have to worry about their children, and we provide As parte da staff, ya. sai mai eskola mai, sira bele mai halimar, karik uma la iha, mata mata karik bele uma sini, This Excellency is our President of Child, I want to know. Yes. Yes. For children. Yes, sir. They can't bring children, and usually they bring their mana and their house help, house help, and they keep the children here, and mothers can come here. Sira mai sira mai oan, promove iha. This is one of our staff members. He passed away last year.